IFM News. Lokal. Agsursursur iti Ilocos Norte ti Punong General ti Grupo a Culinary Generals Philippines. Kuna ni Punong General wenno Executive Chef Christopher Karangian ket gagem iti grupo na amatagben iti ilimlemeng dagiti Filipino kang runaan na dagiti Ilocano a culinary specialties da kas iti empanada, Mickey, bagnet, puki-puki ken dumapay. Imatendar iti naidasara programa iti maysa kadagiti General iti Culinary Generals ani Miss Pamela Aragoza a maysa kadagiti chef nga daan iti advokasya amang tagiben kadagitoy amakmakan inlayon da akat sa pulan ang matagiben pa anasaya at dagiti paggapuan dagiti ingredients ken kang runaan na dagiti manlalon. Culinary General sa isang organisasyon na nagkakasama-sama para pag-aralan, para ibahagi yung mga nawawalang kulinarya ng kultura sa mga susunod na henerasyon. Ang ginagawa namin sa ngayon, pumipili kami ng mga tao individual na merong kaalaman sa ganung klaseng mga pamamaraan. Kaya importante sa mga culinary generals na merong isang eksperto na gagawa ng mga gantong kasaysayan or pagluluto. Para ngayon yung mga susunod na henerasyon, malaman nila ano ba yung mga pinagdaanan ng mga nauna sa kulinarya ng Pilipinas. Gapo iti daytoy ket mangnamnama iti Culinary Generals kang runaan na iti Punong General iti nadakamat a grupo nga adon tupay iti agbalin na miyembro iti daytoy a grupo iti kulinarya iti Pilipinas. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Areme.